Anui Zeme ze Assam, Manipur, Nagaland ge lung lamui lei. Anui Zeme kelua villages 210 gumbe lamui lei. Anui Zeme ze Nagame tribe ze dibe kat chang ze la lei. Anui Zeme ram hezu kei, anui ram ga mâ pela ne ngau chak lu la, belam na tu kei, mâ kau ne dung, na during, pela ne anui deu ga ngau chak lu la. Anui Zeme haimena Assam, Manipur, Nagaland, ram cham cham, pebam cham cham ze lung ze bam leu se du, anui haimena wang herua lu ze, suikat lungkat tew ze, lung ra pe ge lamui lei. Chipau ziegene Zeme Olympic haimena hangge anui mpung chu gai de lei. Zeme Olympic ai de, anui rahang re leime Zeme ne platform i tube da. Zai kedeiperei ge chuna kate kanabe ntha ramme, football, volleyball, long jump, high jump, 100 meter race, shot put, zai mak da dabe games ramme ai pelane ze bam. Rau tei makbe oral tradition kacheube anui Zeme sie kibe misongga ze lamui lei. Chipau ziegene aipau ramme chi ze teitat bam ra hangne indigenous games kacheube ramme du Zeme Olympic ge kai gai ze lamui lei. Games like traditional fire making, hemi kamelapbe, battle of horn, kebui pei kanzapbe, zai bamboo stilt race, kapai ne tei lu ze mpi tatbe. Aize anui pelane ngai mak ze tei ze bam ra hang zene kai de lei. Aide Zeme Olympic anui haibena Zeme ne lei, lua anui lung ra bam ni de pelane wang gai lau de resi gai la. Anui Zeme gu Olympic bam rabe ze, anui kangme zaine anui ramname ze, peize anui chisat le rabe hangge anui damai sali ai ki lei. Mi ne, anui ze kau kera kuba mene, anui katei anui nsam, anui guang dai kang tei lu bibe, chide tei gai chu lau. Anamai gu Olympic ane, mi ta ge du donation nang aize pei gai lau, kaseube mi ta ge du kie mak gu lei. Chidaze pelung pelung gene ning pat lu ze, pa ne pa ne ngambuibe riage dai zeu, pei gai nei mi kaseube, haimena mi lung gene ning pat lu ze, pei ra lei, kaseube, haimena sa pei sie dai de lei. Haimena misui ze wangkam mai ki lei. Bam kecham ge bamme, USA ge kebamme, Dubai ge bamme, Australia ge bamme, Korea ge bamme, country kesam kesamme gene, haimena kangabe pei wang ai ze lamui de lei. Are you ready? Yes! Zeme Olympic! Ringgit!